¿Tú no sabías cómo se hace una caricatura? Pues quédate y veámoslo hasta el final. Es un personaje muy conocido y a la vez es muy rebelde. Realmente nos ha hecho divertir en muchas ocasiones y hoy lo tenemos en caricatura. Vamos a verlo hasta el final y seguro te sorprenderá.